NASA ha levantado la advertencia de amenaza previa. Desconsidera el mensaje anterior. No hay ninguna amenaza seria. La investigación y el análisis sobre el virus ha encontrado que los infectados, excepto del nivel superior, tienen fuerza débil. Sin embargo, tenemos un informe que señala que los infectados con sus ataques pueden causar mareos altos y reducir un 30% de salud.